Bin bagai aing arki nogor buchung nogor bukhangni khoroksa borok ano call khlaikha bin bagai khalai khanglaikhya po hingke rang 8-9 hajar kabo kakhani sao mairum bosta thaisa hingke salak da saka kubui da saka bin bagai khangu hwnoi kento ani ro rwphailiya ano ro borok horliya arang no mairum borok no hingke abo kubui da borok khangka khangai pai da rohliya abo saimaliya tabo khe ani ro sokphailiya bang masao ano phone khlaijak bin bagai ching khanglaichka 8-9 hajar kajak kam bai khe daw tese kabakyamu prai 30,000 rok lai kapaikyamu 3,000 bono je chubana muchungoi tongnai rok jodi no nijini rwnani kwrwi hingka khe niji basawoi buini ro khangai pano rwphaidi niji kwrwi hingke khangai do bele khangai do mano buini ro sanai do mano niji kwrwi hingka khe buini ro sanai pano rwphaidi khajang taktai buksong ang tabuk rwna phaikya jointo moson bagui ching je rang khak tonglamani joto chubanai rok no joto rwnai rok no bazar tai online chubanai rok no belai kheno hambai boni operation khaina bagui norok chubamani bagui hingke orok bazaro o bazaro asaka kha bai khe khlaijak ya jotono mix hingke tei se tabuk bazar kotor tongo bazar chikon tongo o bai khe kebo no orokao abo hai khe saliya karon tangai hingka khe joto bazar no chubakha je manmani je chukmani norok nugui no tongo aboni bagui ne o bazar aswk kao hwnai kuno jaga kom kuno jaga bisi bazar kotor khe kao obo hai khlainai jotono no soman khe nukthung bazar kebo o bazar khe 10 taka ro o bazar khe 20 taka ro abai hinui saliya oni bagui joto bazar no kaham moji 10 taka phanrothung 20 taka phanrothung joto bazar no chini bagui kwbangma borok ni bagui chubao boni bagui borok no hambai tei kisa aro koina muchukmani hingka khe bono je chubana muchungoi tongnai rok jodi no nijini rwnani kwrwi hingka khe niji basawoi buini ro khangai pano rwphaidi niji kwrwi hingke khangai do bele khangai do mano buini ro sanai do mano niji kwrwi hingka khe buini ro sanai pano rwphaidi hingke oro tebo ang koina muchungo bwrwi bodol tongo buma bodol tongo tei tebo abo chini tripura o chubanai bodol hwnani NGO bodol kwbangma bodol tongo borok no bo ang koyo je laibuma TV o nai tongnai laibuma TV ni poribar romjago borok joto nai tongnai chubai tongnai joto sara tripura o laibuma TV bai kwrwng tongnai borok miliwoi o aswk rwphaikha 19,482 taka borok total o laibuma TV ni family romjakha borok chubawi bono aswk rwphaikha tabuk tei kubun bodol rok bo bono khairogui tongkhai bini bubuksa chito omo bubuksa khajak norok do bini bidi nukhung sanang aswk do bujogoi sanangliya bino bo peplai tongo obono teisa bohogo daw operation khlainai thik khaina bagui tei bodol rok bo bono chuba phaibai di kisa tangai hingka khe o jaga dodo 20,000 no romkha hingka khe 19,482 taka hingka khe tabuk omo swkbai wngya bini rang nangma se 3 lakh nangmani 3 lakh 3 lakh nangmani hingka khe tabuk rang do 20,000 si kakho hingka khe aswk bai wngyakho hingke tebo nangkho khe borok no ang sawano o rang no bini bagui ni swbaitung borok ajin chai tongthung o rang no khlaitong khe borok no ang saikhlangano nung bo kisa ang o box no tlangui ang bisram gondo no khangui manphailiya karon ani bo kwbangma samung tongmani bagui o kaisa tebo norok hai kwbangma bigra tongo thwijak tongo dili kaka koko tasingba no rang sano hai tongo ani bama thwinai khe amosuke rang tabung dai rohordi ama hai kwbangma jaga thangna nango haini bagui o samung kwbangma aswk kwlwgui tongmaya ani bagui tei bad baki rok no bo bono chubani bagui koyo ki norok bo bini mungui bupha hisabai buma hisabai o baksa no tlangui nini bwsani bagui kisa sanai naidi bisramgon bazar kotoro kotai nong yang tei bazar tama tong khe sandi norok bo thumdi hingke chwngbo thumano mankha khe bwskango ang jora rwwi mankha khe ang tebo thumnai bini bagui norok nugui tongano thumui bono rwphaini hingke obo borok ni bo bai khe chubamani tongo markhe sar ni bo borok sahorma bai si tini chwng aswk phano chini laibuma TV family ni wngui bono kisa bobo laibuma TV family no karon bobo naio bobo khobor horo jeta nai tongnai rok chwng jotono family thansa norok ni bo haimesai wngkha chwng jotono palkhi chubailai obo hai khlaino o laibuma TV chengjak mani puilani thege
Unbagi norok kerengoi tongdi norok haimel saya sahordi sing palki coba lainnya obat lainnya kita tai bad baki rok nang jis kapan phai nei pinin bai kobok jago omo Bisramganj Lokhon Deba para inke borong ni khada phone number bokurei bank account bokurei do inke bono contact khaikalangke oro phaiman phaine inke sar oro sasidi nin phone number saisidi ani phone number kang guys 70054534330 ajagabo call khaidi bini phone call khaikinke nor ajaga phai boro bai chubai man phai bono chubai man phai inke sing bono kisa bini bono ya pharai no orang no kisa sing nailesine ningya saksidi kholok di obo kholok di or lukla di nor ulo lekhane or lekhane lusi do abo mungkin sakwa sidi abo nor ulo na sidi ta do acha inke abo hingkangke bini mungi ro phaimani abo joto online chubanai rok hingkangke tei omaike thumpur bazar ronai rok tei kwbangma lama jangla rogo ronai rok o rang bai no bini operation khaina hinane musobai tebo kwbangma nangkho tabuk tei 2 lakh 80 nangkho tei 2 lakh 80 sing tamki khaimanlai engke ono side by income rok bai ke khaimanlai borok bai bo buddhi sablai na norok bo kisa bong wan bagi wan sukjadi karon dangke bo bina bo sung kumon mo kuno mote ke hamri jaman no naile na ang bono hamrana musungman ke bina mo kuno rugya do tei pulan থেকে সাইমান ya rok ang borong tei saprena bina mo kuno rugya bo asaimani tan dino salsata asaiman pore khi angani hospital talangkha gangke doctor khikrok kokoi hinai bohokti rawoi o khilaino kari khata bubuk sano kari bohokti khiriton khata khirbung kokoi hinai ga afrun থেকে tabsu jora boma ke ma tongmani kuno rukrei tabu bina bo bubuksa dawoi inke khikrok bumuk phugoi yangti suburi ke pus paikha inke hamchinai abon bagi nor kisa subadi inke norok nti kisa jagawa Ayushman card rok tong tam card tong borok ni rogi najaknai aba her tong Ayushman card kroi bresni kagos potro tam tong go Aadhaar card tongo I card tongo ration card tongo asukse smart card tong kroi smart card rok no yang snami da sinamo mia sinamo ang bin bagi se snam ka kita samsan bang non proses namba kya sinam ya ko khna se sinamo qatar ke sombaro nang sem dawal sombar hong bupur mana hai sombaro sombar man kan ka aru to 5 lakh do buzar khamu smart card bin rugi nanyan baga 5 lakh kan ke abu man kan ke najak mana na ke jibi thlangai phano khlale manan ke abu bang tabu camera norok bai kok salai ke de kok bang nai kok logi thana bun baga a bepar ang bor baisano kagos potro tika smart card bai bike khlaine busu jara samung choli kha bor ang te bad bike rok singi nai na ke tinin baga sing lasinai kan ke borok ke kulumang sorry hamir rok ngai tong lakhang ke omno tlangai nor kisa khangai de mano bazar ro man nai an busa hamyan to ka kisa subai badi nin ta ko bukum ungko sandi sibano khlaiano bele kroi nai orang no haino mukhiting rok sawai ta pari dita paraya sudu bin bagai khlai di do jeng bin bagai chesta khlai do sar sagar di do notam sana musu norle norok si suba mani klai obo sanai borok tong hangke si manu ediba si kaisa kok sijak tongman sandi haike manai sandi haike norok manai naituk de haike norok nungnai doglam budi haike norok phiokri jaknai sanai borok he manu naituk nai borok he nugu doglam bunai borok he phiokri jago gab sing tauk sanai men bagino borok bo singno ro enar tanam jeng sag jara khabarai kha tongthokjagai khairogoi rwnai rokno jeng pipeline ya hambai marawo tai chin media laibuma tv ni media nobo jeng belai kheno hambai o mol paya sak jora jeng
हामबाय रोमानि पाइ आइसि माने हाबाय नखा नांलायजाक सोक हायके जों हामबाय फारो मनो चिन बागै आसोक साकथारै दंमान बागै जों बो चिन बरक चिन बुकुं बारा बरक होनैनाय जोंनो सिमान बागै सि चिन बागै माइ मुइचायवै सापुं हापुं चिन बागै बाजार बाजार गरगौ चिन बागै हामरना बागै चिन बरक न हामरना बागै सि बोखानाङै माया नाङै आसोक बहगो माइ करैखे गरकमान बागै गगरेवै रांथुमान बागै चिन बागै बेलायखेन दयज दङ बिनारा आबुन बागै जों बेलायखेन हामबाय याफारो bin bagai aing arki nogor buchung nogor bukhangni khoroksa borok ano call khlaika bin bagai khalai khanglaikha po hingke rang 8-9 ka bo kakhani sao mairum bosta thaisa hingke salak da saka kubui de saka bin bagai khangu honai kento aniro rphailia ano ro boro horlia arang no amairum brok no hingke abo kubui da borok khangka khangai pai de rohlia abu saimalia tabo khe aniro sok phailia bang masao ano phone khlaijak bin bagai ching khanglaichka 8-9 ka jak gam bai khe dawat tese ka ba kyamu prai 30,000 rok le ka phai kyamu hingke abo kubui da saka sengra da saka na thungna bagai da sarka chengra rok omti rok no tui hingka ke ta khlaidi baksa sao 3 lakh daira horani account number hordi abo hai rok ta handi single sorry haimiano hamrana bagai si kosto khaitong lai aro sip chengra phengra kabangma call khlainai message khlainai call khlai apti rok sakang khingya apti rok ta khlaidi ke sing tinin bagai asanglasine jotono hambai 2000